La novia. Todos los días voy al mismo lugar. No importa si llueve, si hace frío, si el cielo está despejado o si el pueblo parece más vacío que de costumbre. Voy porque sé que ella me está esperando. O al menos eso me repito para no aceptar que tal vez ya no queda nadie esperando nada. Me siento en la última banca, siempre en la misma, y miro el pasillo central como si en cualquier momento fuera a verla aparecer. A veces cierro los ojos y juro escuchar el murmullo de un vestido rozando el piso, pero cuando los abro, solo está el silencio, ese silencio antiguo que se instala cuando el tiempo deja de avanzar. Te cuento mi historia. Mi nombre es Diego, y hubo un tiempo en el que fui joven, ingenuo y profundamente amado. Crecí en este pueblo pequeño, lejos de la capital, lejos de todo lo que prometía ruido y oportunidades, pero cerca de lo único que importaba entonces, esperanza. Así se llamaba, y nunca un nombre fue tan exacto para una persona. Con ella aprendí que la felicidad podía ser simple, que bastaba una tarde en el parque, una caminata sin rumbo, una conversación interminable sentados en el borde de una fuente. Nos amábamos con esa intensidad que solo existe cuando uno cree que el mundo termina donde empiezan las manos del otro. Éramos jóvenes, sí, pero estábamos seguros. Tan seguros que decidimos casarnos. No fue una decisión impulsiva, fue natural, como si la vida misma nos estuviera empujando suavemente hacia ese futuro compartido. El pueblo entero lo sabía, nuestras familias también. La boda se planeó con la misma calma con la que se planean las cosas que no se dudan. Pero entonces llegaron las voces externas, mis amigos. Ellos decían que era demasiado pronto, que comprometerse tan joven era una forma elegante de rendirse antes de tiempo. Me hablaban de viajes, de la capital, de mujeres distintas, de noches largas y decisiones sin consecuencias. Decían que la vida no podía empezar y terminar en un mismo pueblo, que antes de casarme debía conocer el mundo, equivocarme, probar, caer. Yo los escuchaba con una sonrisa incómoda, defendiendo mi amor, diciendo que esperanza era suficiente, que no sentía que me estuviera perdiendo de nada. Eso decía en voz alta, pero en silencio, la duda empezó a crecer. No fue inmediata, no fue brusca. Fue lenta, como una grieta invisible que se abre con el tiempo. Empecé a preguntarme si era normal no querer más, si estaba siendo valiente o simplemente conformista, si algún día miraría atrás y sentiría que me faltó vida. Y mientras yo pensaba, mientras sopesaba posibilidades, los días siguieron pasando. La boda se acercaba. Los preparativos avanzaban. Ya no había marcha atrás, o eso creían todos, incluso Esperanza. La víspera de la boda nos encontramos en el parque, ella estaba radiante, nerviosa, feliz. Me hablaba del vestido, de lo emocionada que estaba, de lo rápido que había pasado el tiempo. Me tomó el rostro entre sus manos, como solía hacerlo cuando quería asegurarse de que yo la estaba escuchando de verdad, y me dijo que me amaba, que al día siguiente empezaríamos nuestra vida juntos. Pero yo ya había tomado una decisión, no quería casarme, no todavía. Pero no tuve el valor de decírselo. Le aparté las manos con cuidado, como quien se despide sin querer hacerlo, y le dije que debíamos descansar, que mañana sería un gran día. Ella sonrió confiada, y se fue a su casa creyendo que todo estaba bien. Yo volví a la mía con el pecho apretado y la certeza cobarde de que no estaría allí al día siguiente. Me costaba encontrar las palabras para mi carta de despedida o más bien de huida, pero finalmente logré escribirla. La mañana de la boda el pueblo despertó distinto. Las campanas repicaban, la iglesia se llenaba, Esperanza estaba lista, vestida de blanco, hermosa como nunca. La gente esperaba. Mis padres esperaban. Ella esperaba. Pero yo no llegué, pasaron los minutos, luego las horas y la inquietud se transformó en preocupación y la preocupación en pánico. Mis padres fueron a buscarme a casa, entraron a mi habitación y encontraron la carta sobre mi cama, escrita con manos temblorosas y palabras que nunca debía haber puesto en papel. Decía que no estaba listo, que necesitaba irme, que quería viajar, conocer el mundo y que esperaba que Esperanza me entendiera algún día.
Mis padres llevaron la carta a la iglesia, se la entregaron a Esperanza frente a todos. No gritó, no hizo escándalo. Simplemente se quebró. Algo en ella cambió para siempre ese día, como una luz que se apaga sin ruido. Desde entonces, el tiempo dejó de moverse para ella. Al principio, estuvo semanas sin quitarse el vestido, sin bañarse, ausente, como si su cuerpo estuviera aquí pero su mente se hubiera quedado atrapada en el altar. Su familia tuvo que cuidarla, desvestirla, devolverla a una realidad que ella no quería habitar. Después de eso, nunca volvió a ser la misma. Jamás volvió a enamorarse y cada domingo, sin falta, volvía a la iglesia vestida de novia, esperando a alguien que no iba a llegar. En el parque, tejía en silencio, con las manos ocupadas y el corazón suspendido en otro lugar. No hablaba con nadie. Murmuraba palabras que nadie entendía. Lloraba sin consuelo mientras el mundo seguía avanzando sin ella. Pasaron los años, y con ellos aprendí a escribir sin decir nada importante. Mis cartas a mis padres eran breves, correctas, casi frías. Les hablaba del clima, del trabajo, de calles que no significaban nada. Nunca preguntaba por Esperanza. Nunca pronunciaba su nombre. No porque no me importara, sino porque hacerlo habría sido admitir lo que había hecho. Y yo no estaba listo para enfrentar ese espejo. Ellos, sin embargo, se encargaron de decírmelo igual. En una de sus cartas, mi madre escribió que Esperanza ya no era la misma. Que algo en ella se había quedado detenido en el tiempo. Que seguía yendo a la iglesia los domingos, que pasaba horas sentada en el parque tejiendo en silencio, que casi no hablaba, que lloraba sin ruido. Doblé esa carta con manos temblorosas y la guardé en el fondo de un cajón, como quien entierra una culpa para no verla sangrar. Me convencí de que había hecho lo correcto. Me repetía que la vida era eso, moverse, probar, cambiar de piel. Que el amor no debía ser una jaula. Que había tomado una decisión valiente. Pero la verdad es que nunca fui valiente, solo fui cobarde con elegancia. En la capital conocí a una mujer. Era hermosa, libre, intensa. No preguntaba demasiado, no pedía profundidad, no hablaba del futuro. Me pareció perfecta para la vida que había elegido. Nos casamos sin promesas verdaderas, sin raíces, sin mirarnos como se miran los que saben que van a envejecer juntos. Fue un matrimonio vacío, lleno de ruido y carente de sentido. Dormíamos en la misma cama, pero nunca en el mismo sueño. No hubo hijos, no hubo hogar, no hubo amor. Nos separamos sin lágrimas, como se separan dos extraños que solo compartieron tiempo. Para entonces, ya no tenía amigos. Aquellos que me hablaron de viajes, de libertad, de experiencias, se fueron diluyendo con los años. Cada uno tomó su rumbo y yo me quedé solo, acompañado únicamente por una vida que no me pertenecía del todo. Cuando mis padres murieron, el silencio fue absoluto. No quedaba nadie que me escribiera desde el pueblo, nadie que me recordara quién fui. Fue entonces cuando comprendí que ya no tenía a dónde huir. El pasado, ese que había evitado durante 30 años, seguía intacto, esperándome. Volví y sabía exactamente dónde encontrarla. El parque, la misma banca, la tarde cayendo lenta. El cielo estaba nublado, como si el pueblo entero respirara nostalgia. Allí estaba ella, sentada, tejiendo en silencio, más delgada, más frágil, con el tiempo marcado en el rostro, pero con la misma esencia intacta. Cuando levantó la mirada y me vio, no gritó, no preguntó, no se levantó. Las lágrimas comenzaron a caer de inmediato, sin esfuerzo, sin sollozos, como si algo profundamente dormido en su alma hubiera despertado de golpe. La abracé y sentí que estaba abrazando 30 años de espera. Le pedí perdón. Le conté todo. Mi huida, mi vida vacía, mi matrimonio sin amor, mi arrepentimiento constante. Dije que nunca dejé de amarla, que había vuelto para quedarme, que quería pasar el resto de mi vida con ella. Ella me escuchó en silencio. Cuando puse mis manos en su rostro, sentí que el tiempo se doblaba sobre sí mismo. Pero entonces, con una suavidad que me atravesó el pecho, tomó mis manos y las apartó.
Debemos descansar, dijo. Mañana será un gran día. No entendí la advertencia. Me fui a dormir con una sonrisa de oreja a oreja, creyendo que el destino me había dado otra oportunidad con esperanza. A la mañana siguiente, fui a su casa llevándole flores, pero encontré gente entrando y saliendo, rostros descompuestos, murmullos. Pregunté por ella y su hermana me miró con algo de resentimiento, como si mi presencia pesara demasiado, y me dijo que Esperanza había dejado este mundo mientras dormía. La encontraron con una expresión serena, sosteniendo un pequeño ramo de flores blancas, iguales a las de aquel día en que esperó frente al altar. Iban a enterrarla con su vestido de novia porque eso había pedido las pocas veces que hablaba. Porque, para ella, la boda nunca dejó de ser mañana. No lloré en ese momento, el dolor fue demasiado grande para salir de golpe, pero cuando lo hizo, sentí que mi mundo se había destruido. Desde entonces, vuelvo cada día a la iglesia. Me siento en el mismo banco, miro la puerta y espero, como ella me esperó a mí. Sé que no vendrá, pero aún así la espero. Porque este es mi castigo y también mi única forma de amar. Todos los días vengo aquí. Porque sé que ella me está esperando. Te cuento mi historia. Y ahora tú. Cuéntame la tuya.